je vais faire le premier et deuxième exercice sur la fiche 6. Donc, pour l'exercice numéro 1, j'ai une fonction donnée par f z qui est somme de n égale 0 à plus l'infini à n z puissance n, qui est supposée polymorphe sur C, et j'ai G sur C3 qui est défini par G de Z est égal à f de 1 plus Z, et en insérant le 1 plus Z sur Z dans cette expression, j'obtiens que G de Z est égal à N0 à plus l'infini à N Z à la puissance moins N. Donc ceci est le développement en série de Laurent. En série de Laurent autour de 0 de G. Et comme cette expression développement en série de Laurent d'une fonction méromorphe autour d'un point est unique, on a que donc Gz a une singularité impensable. Ça veut dire quoi? Ça veut dire exactement que dans le développement en série de Laurent, le coefficient de chaque puissance négative est nul. Donc G a une singularité effaçable si seulement si f de z est égal à A0 et puis toutes les autres puissances sont nulles. Ok? Donc G a un pôle si seulement c'est une fonction, un pôle dans un point singulier en particulier, si et seulement si il y a un nombre k tel que toutes les puissances de A puissance j avec j plus petit que de k sont nulles. Donc si seulement si il existe une m dans n tel que AN est égal à 0 ou tout n plus grand ou égal à m, c'est-à-dire que f de z est égal à A0 jusqu'à AM z puissance n, c'est-à-dire qu'f est une polynomiale. Ok, et ensuite, sinon, j'ai une singularité essentielle. Ok, ensuite, donc, dans le G6,2, on me donne l'expression f de z est égal à 1 sur z-1, z-2, et je reconnais que ceci est égal à, donc, moins 1 sur z-1 plus 1 sur z-2, qui est égal à, donc, 1 sur 1 moins z plus, 1 sur demi fois 1 sur 1 moins z sur v. Ok, et donc maintenant, on va pouvoir développer ces deux quantités en série de Laurent selon la taille de le module de z. Et donc, si module de z plus petit que 1, alors 1 sur 1 moins z est la somme z égale de n égale 0 à plus l'infini z puissance n. Et si z est plus grand que 1, 1 sur 1 moins z est égal à 1 sur moins 1 sur z fois 1 sur 1 moins 1 sur z, qui est égal à moins 1 fois z fois la somme de n égale 0 à plus l'infini 1 sur z puissance n. Donc ceci est possible parce que ici j'ai que la suite de 1 sur z est beaucoup plus petit que 1, qui est égal à moins somme de n égale 0 à plus l'infini 1 sur z puissance n plus 1. Ok.
Ensuite, après, si valeur absolue de z est plus petit que 2, j'ai que 1 sur 1z sur 2 et la somme de n égale 0 à plus l'infini de 1 sur z puissance n sur 2 puissance n. Et donc, en particulier, ce terme moins 1 demi fois 1 sur 1 moins z sur 2 est égal à moins la somme de n égale 0 à plus l'infini de z puissance n sur 2 puissance n. Et ensuite, si valeur absolue de z est plus grand que 2, 1 sur 1 moins z sur 2 est égal à 1 sur z sur 2 fois 1 sur z sur 2 sur z moins 1 qui est égal à moins 1 sur 1 moins 2 sur z fois 1 sur 1 moins 2 sur z. Et puisque ici j'ai 2 sur z qui est plus petit que 1, ça me donne moins 2 sur z fois la somme de n égale 0 à plus l'infini 2 puissance n divisé par z puissance n qui est égal à moins 2 sur z, moins somme de n égale 0 à plus l'infini z à la puissance n, 2 à la puissance n plus 1, z à la puissance n plus 1. Et donc quand je prends moins 1 demi de 1 sur 1 moins z sur 2, j'obtiens somme de n égale 0 à plus l'infini 2 puissance n divisé par z sur n plus 1. Et donc maintenant, si je regarde ce qui se passe quand j'ai valeur absolue de z plus petit égal à 1, f de z est égal à la somme de cette quantité-là et celui-là. Okay, ça devrait être un n plus 1 ici, qui est égal à la somme de n égale 0 à plus l'infini de 1 moins 1 sur 2 puissance n plus 1 z à la puissance n. Si valeur absolue de z est entre 1 et 2, f de z est la somme de cette quantité-là, moins somme de n égale 0 à plus l'infini 1 sur z à la puissance n plus 1, plus ce qui se passe ici, moins la somme de n égale 0 à plus l'infini de z puissance n sur 2 puissance n plus 1. Et si valeur absolue de z est plus grand que 2, f de z est la somme de cette expression-là, somme de n égale 0 à plus l'infini moins 1 sur z puissance n plus 1, plus cette expression ici, somme 0 à plus l'infini de moins 1 puissance de n plus 1 divisé par z n plus 1.